Ellie yn helpu Hen Fodryb Betsi. Roedd Ellie yn gyffroes iawn heddiw, oherwydd roedd hi'n teithio ar dren. Mwynhaodd Ellie reidiau tren, oherwydd roedd hi wrth ei bodd yn edrych ar y cefn gwlad y tu allan. Yn enwedig pan oedd hi'n teithio i Dde Cymru. Roedd Ellie hefyd yn mwyhau reidiau tren oherwydd roddodd gyfleidd i ddarllen. Roedd Ellie ar hyn o bryd yn mwynhau llyfr am ofodwyr. Roedd trip i rydru yn ystod gwyliau ysgol bob amser yn gyffroes iawn, oherwydd roedd yn golygu ymweld â Hen Fodryb Betsi. Roedd aros gyda Hen Fodryb Betsi fel arfer yn golygu teithiau cerdded yn y pentre a choedwigoedd cymagos, siocled poeth, nosweithiau clud o flaen y tân, a gwrando ar stori dylwyth teg y castell. Nid oedd Ellie a'i mam Susan wedi gweld Hen Fodryb Betsi am rai misoedd. Roedd Ellie hefyd yn gwybod fod ei Hen Fodryb wedi bod yn wael yn ddiweddar. Roedd hi'n ganol prynhawn pryd gyrraeddodd Ellie a'i mam Catref Betsi. Roedd gan Susan allwedd fel ei bod yn gallu gadael ei hunan i mewn, a galw yn uchel ac yn llawen. Alo, Andy? Sylwodd Ellie a'i mam bod Betsi yn yr ystafell ffrynt. Roedd Betsi yn edrych yn flinedig, ond roedd yn falch iawn o weld ei pherthnasau, a chododd i roi cwtsh a chysannu ei nith, ei gor nith, a mags, hoff denu Ellie, arth oedd efynd wedi gwneud y taith hir i'r entry. Gwnaeth Susan baniadau o de ar gyfer yr oedolion, a gwydroed o laeth i Ellie. Rannodd y llaeth gyda mags. Roddodd y te i lawr wrth ymyl ei modryb, gallai Susan gweld nid yn unig roedd Betsi wedi blino, ond edrychodd braidd yn wael hefyd. Ydych chi'n teimlo'n iawn am di, gofynodd Susan. A dwi'n iawn atebodd Betsi. Dwi wedi blino'n ddiweddar, a chael rai poenau a doleriau, ond mae hynny yw ddisgwyl. Roeddwn i'n meddwl bod y meddyg wedi roi'r chi ar rai tabledi. Ond nid ydyn nhw'n gwneud i chi deimlo'n well, Andy, gofynodd Susan. Paidwch poeni amdana i atebodd Hen Fodryb Betsi. Dywedwch wrthyf beth ydych eich tri yn bwriadu i wneud ar eich ymweld y tro hwn. Roedd Betsi yn gwneud yn siŵr ei bod yn cynnwys mags yn y sgwrs. Ar ôl trafod ychydig o syniadau cyffroes o beth i wneud dros y dyddiau nesaf, aeth Ellie i fyny'r grisiau a dadbacio ei bag teithio. Nid yn unig roedd Ellie wedi dod â mags gyda hi, ond roedd hi hefyd wedi dod â rai teganau meddal eraill. Ychydig o lyfrau, jigso, pensiliau lliwio, a cwmpawd. Roedd Ellie wedi mwynhau dadbacio ei bag ac yn fuan dechreuodd chwarae gyda'i theganau a mags. I lawr y grisiau, cynigodd Susan gwneud rhywfaint o lanhau at y cliso yn y gegin. Roedd Hen Fodryb Betsi yn ddiolchgar iawn a gadawodd i Susan i wneud tra roedd hi'n cael cwsg bach. Roedd Ellie a mags yn ganol y jigso pan glywsant glec uchel, a Susan yn gweiddi, "Aw!" lawr y grisiau. Redodd Ellie lawr y grisiau a dod o hyd i'w mam yn y gegin, yn sefyll wrth ymyl cwpwrth agored a môr o focsys a ffoteli ar y llawr o amgylch ei thraed. "Wyt ti'n iawn, mam?" gofynodd Ellie. "O, dear," atebodd mam Ellie. "Fi newydd agor y cwpwrth yma a synnu gan nifer y bocsys, poteli a ffecynnau wnaeth syrffu o lla. Glaniodd potel ar fy nrod. Ew!" "A gaf i eich helpu i'w codi?" Roedd Ellie bob amser yn awyddus i fod yn gymwynasgar.
Na, paid â phoeni. Na'i sortio hwn allan I Aunty Betsi. Cer yn ôl I chwarae. Yn gyda hynny, dechreuodd Susan bigo I fyny yr holl lle temau ar y llawr ac ei roi ar fwrdd y gegin. Pam edrychodd Susan yn agosach, gwylodd fod yr holl focsys a ffoteli yn cynnwys meddyginiaethau a'r ognwdd dwyd gan y doctor I helpu Betsi I'n deimlo'n well. Fel roedd Susan yn rhoi y blwch olaf ar y bwrdd, sylwodd hi ar ddyddiad wedi stampio ar y blwch. O, dear, meddai Susan wrth ei hun, dyla'r tabledu hyn fod wedi cael ei defnyddio 6 mis yn ôl. Aeth Susan yn ôl i'r ystafell flaen at ei hen fodryb, a gweld bod sŵn yn y gegin wedi deffro Betsi o'i chwsg. Cawsoch chi'n gwsg da, dechreuodd Susan trwy ofyn. O, do, ond fe ddeffrodd rhywbeth I, y tebodd hen fodryb Betsi. O, fi oedd ni, amti. Sorry, y tebodd Susan. Rwyf wedi dod o hyd I lawer o feddyginiaethau yn un o'ch cyperddau yn y gegin. Mae rai ohonynt wedi dyddio. A yw ddech chi fod I gael gymaint o hynny o focsys a ffoteli o feddyginiaethau? Wel, mae'r doctor yn ei roi nhw I mi, meddai Betsi. Mae yna dipyn yno, anti. A mae rhan fwyaf ohonynt yr un feddyginiaeth, meddai Susan. Wel, fe wnaethon nhw roi rai I mi mewn poteli gwirion, na llwn ei hagor fel dywedais wrth y nyrs. Daeth y lot nesa mewn blychau, a tebodd Betsi. Fe ddylen ni gael gwared yr holl boteli nad ydych yn ei defnyddio, neu sydd wedi dyddio, a grymodd Susan. Gallaf wneud hynny I chi os byddai hynny'n helpu. Ond anti, beth am y blychau I gyd hefyd? Ydych chi wedi bod yn cymryd y cyfan o'ch meddyginiaethau? A dyna pam yr ydych yn edrych yn flynedig ath gyndi o ddef o boenau a dyluriau, gofnodd Susan. Wel, ymyllai fy mod wedi anghofio yn bell un, ond pam rwy'n cofio I cymryd, dydw I ddim yn hoffi'r blas, meddai Betsi. Och neidiodd Susan. O, anti. Rai niw eich meddyginiaethau. Dyma eich cychyd. Dydw I ddim yn arbenigwr, ond I elwa o'ch meddyginiaeth, ac er mwyn I chi aros yn iach ac yn annibynnol, cyn hir y gyfod modd, mae rhaid I chi ddilyn cyfwrwyddiadau eich meddyg, neu fyddwch yn parhau I ddioddef o dyluriau a phoenau. Yna, addawodd Susan darganfod beth I wneud gyda'r holl meddyginiaethau wedi ei dyddio. Yn noson honno, canfu Susan rhywfaint o wybodaeth ar-lein, a thranoeth aeth hi, Ellie a Mags i'r fferyllfa gymunedol leol gyda 2 fang o hen feddyginiaethau. Enw y fferyllydd oedd Martin. Gwelodd Susan ef yn gymwynasgar iawn. Rwyf mor falch eich bod wedi dod ar meddyginiaethau hyn I mewn i'r fferyllfa i'w gwaredu'n ddiogel. Rydyn ni'n dweud wrth gleifion, cymerwch nhw os gallwch, dywedwch wrth ddim os na allwch. Mae yna lawer o bresgripsiwn meddyginiaethau nad ydynt yn cael eu defnyddio am wahanol rhesymau. Mae hyn yn aml yn arwain at bobl yn gorfod mynd i'r ysbyty. Dyw hynny ddim yn beth da. Ewch ar-lein neu'ch fferyllfa gymunedol leol I ddod o hyd I gefnogaeth ar gyfer storion ddiogel a defnyddion effeithiol. A sut I wyredu meddyginiaethau. Unrhyw help y gallwch ei roi eich montrib I reoli eich hyflwr tymor hir yn well, byddai hynny'n wych, meddai Martin. Roddodd Martin bag y gwaredu arbennig ar gyfer unrhyw feddyginiaethau eraill nad ydynt yn cael ei defnyddio I Susan. Roedd Susan, Ellie a Mags wedi gwrando'n ofalus iawn
a beth ddwedodd Martin wrthynt. Ar ôl stopio yn y siop gornel I brynu bara I ginio, aeth Susan, Ellie a Mags yn ôl I gartref Hen Fodryb Betsi. Unwaith eto, gwnaeth Susan baniadau o de i'r oedolion a gwydroed o laeth I Ellie. Unwaith eto, rannodd y llaeth gyda Mags. Yna, ysteddodd Susan I lawr gyda'i Modryb ac I gliro rai camau gweithredu hawdd y gallai Betsi cymryd I wella reolaeth ei moddion. Troedd yr oedolion I lawr y grisiau yn siarad. Roedd Ellie I fyny'r grisiau yn gorffen ei jigso ac yn edrych ymlaen at fynd I weld y castell a chlywed y stori am y tylwyth teg yn hwyrach y dwrnod. Roedd Ellie bob amser yn hoffi antur gyda Mags, gan ei bod hi'n wyliau ysgol, efallai y byddent yn ddigon ffodus I wisgo I fyny mewn gwisg tuduraidd. Hwyl! Cynlluniwyd gan To The Point, stori gan Thomas Andrews, gwyddonydd ac addysgwr.